Nambakin kawéntenan radikalisme ring kampus, parikrama nasionalisme majanten patut katangiang malih. Kampus pinaka genah para yowana ngamiletin pendidikan, patut kasarengan nyobiahang indik empat pilar kebangsaan. Patut kaangkenin yéning terorisme ring pungkuran puniki wiwilanipun sangkaning radikalisme wiadin ekstremisme ring angga intelektual sakadi ring kampus. Kampus taler pinaka genah para yowana ngruruh pangweruhan mawinan dangan keni paham radikal. Nambakin radikalisme wiadin ekstremisme punika, anggota DPR RI Gede Sumarjaya Linggih maosang, parikrama nasionalisme patut katangiang malih santukan ring kampus dahat akéh para yowana nelebang pendidikan saha radikalisme dangan ngranjing irika. Yowana pamekas mahasiswa ring kampus mangda sayan sering katuntun indik empat pilar kebangsaan, minakadi Pancasila, Undang-Undang Dasar 1905, Bhinneka Tunggal Ika miwah NKRI. Nah, oleh karena itu, makanya kita perlu sebenarnya memberitahu atau memberikan pemandangan-pemandangan lain tentang bagaimana sebenarnya posisi negara kita di dunia, bagaimana tentang pentingnya kita bersatu, bagaimana tentang pentingnya kita berlandaskan kepada Pancasila, bagaimana keragaman kita, bagaimana kita mempunyai sangat begitu luas wilayah, sangat begitu luas penduduk kita, dan berbagai macam agama kita. Nah, oleh karena itu, agar tidak ini menjadi pemicu daripada keretakan berbangsa dan bernegara, maka ini kita perlu tanamkan yang namanya nilai-nilai dan kepentingan-kepentingan kita untuk kepentingan kita bersaing secara internasional. Tidak hanya dalam negeri, tapi kita harus juga melihat situasi kondisi internasional yang ada sekarang. Politisi Golkar puniki ngwewehin, panegara ring Timur Tengah kantos mangkin mayuda sangkaning SARA wiadin radikalisme. Indonesia wantah pinaka negara kesatuan sane mawit saking makudang-kudang suku, agama wiadin ras. Sosialisasi empat pilar punika majanten mangda setata kapidabdabin becik, inggian ring kampus wiadin ring sekolah. Winata, Bali TV.